Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nawr yawmuiq jeq mrluf-eu lafkhoer nae sarjax yif ngar-a laer bimawr lar-eu garkawv mae. Kalizaq aqjeq mr-eu maqkaq, nuima ghawrmawr keuv-awr yamr-eu mae. Tsawrhaqzaq nuikhanr bishir-eu laer yawsanr ghaq mawr ngae taef-aer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Kali-euq zaqkhav lof-aer nuima lafkhoer nae Miqyaer nuima tsaqni mr-eu jeq bipyeuf-awq. Tsawrhaqzaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq le laer noeq-awr nuima keuv-eu lafkhoer mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mr-eu jeq-anr sarjax yif-awr mr-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr sarjax yif-awr mr-eu jeq pyeuf-awr, aqdui mr-eu jeq-anr aqdui sarjax maqyif nar, Sanqpaq Yeqsur-anr khawf sarjax maqyif-eu jeq pyeuf mae. Sarjax yif-eu laer aerngae, yawhuiq jeq-anr taef-aer maqngeur-eu, yawnyir jeq-anr khawf sarjax yayif mae. Yawnyir jeq-anr sarjax maqyif nar, yawhuiq jeq-anr taef-aer sarjax maqyif nya. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer-eu, yawnyir-eu tiqjeq mr ngae, sarjax yif-eu ghaq, yawhuiq-eu jeq mr ngae khawf, sarjax yif taef-a. Yawdaef daef-eu lafkhoer gar yawnyir jeq-anr mr ngae, yawmuiq-aer mr-eu tsawrhaq-aq, yawhuiq jeq-anr khawf khanqlanr khar maqya-a. Guiqlanq saflar paw yif-awr ghaqkhavni aqdui aqjox-aer yajanr ta. Nan-anr nae Jarlif gui guiqlanq shar-eu tsawrhaq-aq, saflar paw siqnya lar ghovshaw nya dzaeqlar-eu mae. Teumirnae, aqcawq maqjanr-eu jeq tiqjeq na janr-eu laer maqghae khawf, tsaqtsaq ni guiqlanq saflar paw yif-awr ghaqkhav nya-eu mae. Sarjax yif-eu laer aerngae, yawqha-anr taf-eu jeq-anr yawmuiq-aer haw-awr lavsav nya-eu taef-aer maqngeur-eu, bafmaf-eu myawq hawr-eu aqcawq-euq myawq-anr aqjox-aer haw-awr lavsav-eu gar nae khawf siqlar-eu mae. Nawr bafmaf-euq mrmyawq hawr-eu aqcawq-euq mrmyawq-anr khawf yawmuiq-aer lavsav nya-eu-aq, sarjax yif-eu tiq ghaq ngar laer siqlar mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nawmaf aqcawq-euq myawqganq yuf ngae, sarjax maqyif nar, nawmaf-euq myawqganq bipyeuf ni, aqsurghaq nawmaf-anr bifnaeq laf nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq ngae nan, Miqyaer aqdui-anr lafsawq bif ngae nan, yawnya nya gar haw-awr nae bif-eu maqngeur-a. Sarjax yif gar haw-awr nae bif-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 21, yawhuiq 25 yawnyir 21 lafkhoer hawsher. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq nga. Sarjax yif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr gar yawnyir-anr mr ngae, sarjax yif-eu lafkhoer mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, aqjeq mr-eu maqkaq, sarjax yif-awr nuima keuv-awr nae mr-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu ma laer maqsawr-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq-eu ma laer sawr-awq. Nuima keuvkeuv-aer mr-awq. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 23, yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer cawba-awq. Nawr sarjax yif-eu-aq, nawq-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer tsofcaf luf nga laq laer haw-awr nae siqlar-eu mae. Kalizaq armur-aq, mawrdo tiqdm-anr dur-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf mawrdo arsaer deuq-anr dur-eu mae. Aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer mawrdo tiqdm taefmae. Aqdui tiq ghaq tirghaq mawrdo khoer-euq lafkhoer tsofcaf luf mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 5, yawhuiq 12 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaer mawrdo-anr maqtsofcaf nar, mawrdo mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr nya-aer, arsaer khoer khawf ghawqmyanr maqghae-aer shir-eu mae. Kalizaq guirzaq lof-aer dur-awr, Kalizaq armur-aq, guirmaf lof-aer khawf dur-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10 hawr 18, yawhuiq 6 yawnyir 10 hawr 18-anr keuvni hawghae-iq sher. Jarlif heudeuq-euq lafkhoer aer-eu, arsaq saq-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer maqaer, aqyawf-euq ghaqkhav duidui-eu baoq lafkhoer maqaer, ghaqkhav lar-awq. Nawmaf naef saqdaq myawqlar shuirlar-eu deuq-anr ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka dawqtawvluf-anr dm ghae-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Myavnuiv nae maqmawr nya uvlanr-eu deuq-anr baoq huiq-eu, yawsanr yawdoer deuq-anr heuzir-euq lafkhoer, mirtsaq-euq yawyanr-anr uvlanr-eu deuq-anr, mq khawr-eu mirtsaq-euq yawkaq-anr jawr-eu yawrhaiq-euq yawdoer yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Khoermirnae, yawrhaiq-euq aryamq heu-euq lafkhoer nawmaf jawr-iq nya-awr, dawqtawvluf-anr mrluiv jir-awr nae yawqnya ni Miqyaer nae biflaf-euq keuka dawqtawvluf-anr nyaeftaeq taq-awq. Miqyaer nae jan-eu Kalizaq deuq-anr bif-eu Miqyaer-euq keuka aqjeq-a. Miqyaer nae jan-eu Kalizaq deuq-anr bif-eu keuka laer aer-eu Miqyaer-euq keuka-aq heudeuq mae. Tiq tiqjeq-aq, yawshuif yawdawr jeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima yawtsaq yawdawr jeq. Smr jeq tiqjeq-aq, tsaqler joerler ni janrnya-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq micaer mae. Miqyaer-euq micaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, miqsheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-euq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu jeq mae. Teumirnae, yawqha gharduq, aqcawq-euq gharduq, Kalizaq cawqcawq-eu gharduq maqaer, guiqlanq sharcaw-eu jeq ghaqbyaev maqbyaev ni yamr-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, heudeuq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq Kalizaq deuq-euq gharduq Miqyaer-euq keuka deuq pyeuf-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 3, yawhuiq 2 yawzaq 3 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr-aq, Yeqsur Kali-euq yawmuiq-eu guirzaq lof-aer ngaq naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awq. Guirzaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirjoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr shirni mr-eu gharduq, yawqha-euq gardeuq yawqha-anr maqya banq ghani ya byaerdzae-eu mae. Guirzaq deuq yawqha-euq nuikhanr maqgeuf-aer, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq-eu lof-aer, aqdui Kalizaq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq nuima tsaq-eu jeq yageuf-awr, Kalizaq armur-anr muiq-eu jeq yashar noeq-eu mae. Kalizaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq gar mrmawf khawf, aqcawq-euq lafov maqjawr mawf-a. Tiqgar taef-aer yawzif zif-aer maqjawr ni, doedoe-aer khar noeq gar can mawf-awr, khar noeq-eu jeq mrmawf mae. Tsawrhaq heudeuq muiq-eu guirzaq-anr nae aqjeq beugar ta laer aernar, tsawrhaq teudeuq-aq, sarjax maqyif-a. Muiq-eu guirzaq sarjax yif-eu mae. Guirzaq pyeuf-eu khawf, sarjax maqyif-eu mirnae, maqmuiq-eu guirzaq pyeuf mae. Sarjax maqyif-eu mirnae, guirdeuv khawf tiqjeq-anr-iq maqdeuv ghaq nya-aer, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq guirzaq deuq-or, nawr jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Kalizaq armur nawq-anr jancoer ghoecoer mae laq? Aqdui Kalizaq tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, tiq ghaq tirghaq jancoer ghoecoer ngae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr sarjax yif-eu tsawrhaq tiq ghaq ngar laer siqlar mawrlar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 35, yawhuiq 13 yawnyir 35 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr ngar laer tsawrhaq dawqtawvluf yasiq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae tiq ghaq tirghaq gaqnya ni nuinoeq nuima ghawqmanrni taq-awr, Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer yagaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-euq guirzaq deuq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, guirjoeq Aqda pyeuf-eu mae. Teumirnae, guirzaq deuq yawqha tiq ghaq taef-aer guirzaq maqpyeuf nya-a. Guirzaq cawqcawq guirzaq cawq yajawr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, ghoer cawq gaq cawq pyeuf-eu guirzaq yawqghaq navluf cawq jawr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-euq garkawv povtser hawnya-eu yasiq tsawrganr anr-eu deuq aer-eu, cawq maqjawr-eu tsawrhaq, cawq jawr-eu deuq navmaqtser ghawqshaq-aer ghae-eu myaqdzaeq-awr, jawrshar maqdov-eu khawf myaqdzaeq-awr, shir-eu khawf myaqdzaeq-eu nga laer aer-eu mae. Cawq jawr-eu tsawrhaq-aq, cawq yaler paq-aer ghae-eu tiqjeq nav anr-eu mirnae, yaler-awr cawq pyeuflar-eu mae. Yaler paq-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, cawq maqjawr-eu maqbaw-a. Cawq jawrmawf nar, yawqha ghaq jeqhuq cawq yapyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 24, yawhuiq 18 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, cawq kharngeur-eu yawghoer laer maqngeur-eu khawf, cawq yawmuiq-aq, maernmr navmaqtser poeqmae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yaler paq-aer ghae-eu muiqdzaeq dzaeq-eu saevdzeuf aqjeq nga laer aer nar, nuima nanqyuni ghae-eu saevdzeuf heu mae. Aqdui cawq cawq-eu laer hawngae, nuinanq nuiyu anr-awr, nuima nanqyuni ghae-awr, ghawqshaq gaqnya-awr, nuima muiq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr yaler-awr cawq cawq mawf dzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq cawq maqjawr-eu maqbaw-a. Aqsurghaq naeq-aer khawf cawq ghoer-awr, cawq taf nya, cawq joer nya, cawq gm nya-eu mae. Sheuqghae nya-eu yawmuiq ma laer yawqhar yawqha noeqmuiq saefle khawf, cawq maqjawr nar, sheuqghae-eu muiq-eu maqmuiq-eu tiq ghaq-iq maqaer khawf byacaevni mawrlar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq cawq maqjawr, tiq ghaq naeq-aer-iq cawq maqcawq taf nya-eu-aq, aqcawq-anr maqjoer maqghoer-eu mirnae, nuinanq nuiyu maqanr-eu mirnae, cawq ghoer cawq tiq ghaq-iq maqjawr-eu teubaqda nae ca-eu mae. Teumirnae maqcawq taf nya-eu mae. Cawq nyiq ghaq cawq yawmuiq-aer cawq taf nya-eu-aq, nyiq ghaq luf muiq-eu laq. Maqngeur nar, tiq ghaq maqmuiq khawf, tiq ghaq nuima nanqyuni ghae-eu anr-eu mirnae, cawq yawmuiq-aer cawq taf cawq joer cawq gm nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nanqyuni ghae-eu laer aqjeq-anr aer-eu ta. Nuima nanqyuni ghae-eu laer aer-eu-aq, ghaq maqanr ni ghaq byaev byaev-eu gar aermawf-eu maqngeur-a. Nuima nanqyuni ghae-eu laer aer-eu-aq, ghaq-anr dzoeqdzaq mrnya gar aermawf-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq, maqjiq manqpaq doer, maqjaw yaqsaq laer aer-eu mae. Maqjiq jaw-eu manq-aq maqyan-a. Maqjiq ler nya, jiq ler nar, teuvlar baevlar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, maqjiq jaw-euq mirnae mae. Teumirnae, maqjiq manqpaq doer laer aer-eu maqlaeq-a. Tsawrhaqzaq khawf tiqkawv mae. Nuima nanqyuni ghae-eu jeq maqjaw ya-euq khoerkeuvni, nuima huiq-awr yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf-eu mirnae yawshaq mae. Jarlif lafkhoer hawngae, nuima nanqyuni ghae-eu siqnya-eu smr ghaq-anr yamawr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur, Morseq, Pawrluv mae. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 29, yawhuiq 11 yawnyir 29 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar-aq, nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-anr nuisar biya ma laer aer-eu mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3, yawhuiq 12 yawnyir 3-anr hawsher. Morseq khawf, nuima nanqyuni ghae-eu mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf lafkhoer, aqcawq navmaqtser nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 9, yawhuiq 15 yawnyir 9 lafkhoer hawsher. Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, ghaqkhaer deuq-euq lafkhoer nae aqcawq navmaqtser teq-eu ghaq ma. Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr khaeqnaeq khavnaeq haw-euq mirnae, ngaq-anr ghaqkhaer laer kur gar ngar maqgeur-a laer aer-eu mae. Erdiq 55 khof-anr 1 Gawrliqtu sanqbof bof ngae, Erdiq 61 khof-anr Erpersu sanqbof bof ngae, Erdiq 66 khof-anr 1 Tirmorseq sanqbof bof ngae, Pawrluv teulof-aer aertaq-euq mae. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 8 hawr-eu 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 15, yawhuiq 1 yawnyir 15-anr haw. Ngar-aq, iqbax yaq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiq-eu ghaq ma laer aer-eu mae. Aqdui nuima nanqyuni anr-eu nar, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer aqcawq-anr yawkawr-aer siqler mawrler-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taqnga laer tsawrhaq dawqtawvluf siqnya ni, ghaq byaev maqbyaev ni aqcawq-euq gharduq khawf guiqlanq sarsar-aer daef-awq. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov Tiqciv tiqcuf-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcuf-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae.